Bang. Wow, udah pada kumpul. Tante. Iya dong. Iya dong. Ayo Om. Kak, gimana kalau kita minum dulu? Ayo boleh. Ayo. Sebelum nyanyi. Cheers dulu dong. Cheers. Cheers. Apa kabarnya Bang? Ya begitulah Mayan. Yaudah kita nyanyi bareng ya. Ayo. Bentar. Gimana kalau kita main truth order aja? Ayo gas. Lebih seru kan? Aku putar botolnya ya. Ya. Om kena. Ayo kena. Ibu kena. Ibu kan gak ikutan. Ayo lagi. Ya, kakak aku kena tuh. Ya, kakak kena aku kena tuh. Kakak kenapa sih? Kok dari tadi batuk-batuk terus? Nggak tahu nih udah 2 minggu kayak gini terus. Wah, harus segera cek ke dokter Bang. Iya tuh bener. Iya nih. Setiap orang berpeluang yang sama mengalami TBC. Yang perlu disadari, risiko kita untuk terpapar cukup besar. Semakin segera cek, semakin cepat sembuh. Ingat 14 1 cek TBC. Jika 14 hari batuk tak reda, satu solusi, cek dokter segera. Ayo, temukan TBC, obati sampai sembuh. 14 hari batuk tak reda, satu solusi, cek dokter segera. Segera cek website di 141.stoptbindonesia.org kami.